No na, yog tus me nyuam nyuj liab, ntsaum nab liab cov xwb, nrau zoo tas ib siab li ntawm no na. Qhov muag zoo tas tas li na. Tau ib hlis, tau plaub hnub, plaub hnub xwb, plaub hnub cav cav. Hais nyob nram Moos Cab na. Lub tsis zoo tiag tiag, qhov muag zoo tiag tiag lawm nyob Moos Cab na. Hais tiag tiag 4 xyoos na kaus hniav tsis tau plhis tas na. Tus hniav me tseem tshuav na, dam ib tug xwb. Ntsej muag nyuj zoo tas tas na. Kab tshuam siab kawg li thiab, muaj yim pob ntseg ob sab tib si. Rau tes rau taw zoo kawg nkaus li na. Haib tas zog, nyuj zoo nraug ces laj qha yeej kim na cov phooj ywg na. Nyuj zoo ces yeej kim, nyuj phem ces nqi pheej yig, tab sis mas nyuj phem ces yus tsis xav yuav na, cab nkag tshav tsis muaj neeg qhuas yus. Ntsej muag nyuj ces zoo tiag tiag li. Tus nyuj nrau ib kub ces 3000 tawm nce xwb hom nyuj na. Kuv twb mus, yog tias tsis nrau no ces yeej tsis poob tus laj qha. Tus nyuj no hnub nto los tog pw zoo heev. Tus no tog pw zoo heev tus no. Thwv nyuj no mas nrob zoo heev. Nyob qhov twg?